Saaf! Saaf! Jao, ich kóm, momentje, momentje, ich kóm d'raan. Och, Denise, hallo, kóm binne, sjat. Hoi, mam. En, wie is 't? Jao, good, mit dich? Ach, neet good. Aaf is alweer verstop. Ach. Zal ich Roger weer mótte gaon vraoge, hè? Ach, det prutser, dae geit 't gans óm zeip helpe. Det haop ich, dan krieg ich tenminste eindelik mien nuuj keuke. Mam. Jao, kindj, doe wèts toch óngerhandj wie diene pap is, hè? Jao. Dit is de ennigste meneer óm get gedaon te kriege. Is 'r thoes? Jao, hae is in de Moosem. Waorom? Ich kóm ein mededeiling doon. Oh, wie plechtig. Zwanger? Kindj, kóm, kóm, gank zitte, gank zitte. Oh. Nae, mam, gein paniek, ich bön neet zwanger. Oh, nae? Nae. Och, waat dan, hè? Oh. Och nae, wie geis se doon? Wie geis se doon? Oh, höbs se de malariapil al? Mam, noe toch röstig. 't Is good nuuts, niks óm dich zörg óm te make. Nae. Zèk, Mo, de peterselie. Hey, Denise. Hallo, sjat, alles good? Jao, prima. Wie is 't? Good, prima. Zèk, Sef, 't kindje mós get vertèlle. Zwanger en ze wèt neet van wae 't is. Nae, en ich gaon ouch gein wereldreis make. En waat dan? Jao, noe gaon ins effe allebei zitte. Och, wie is 't zoe erg? Oei, oei, oei. Nae, 't is gaar neet erg. Ich höb ein nuuj leefde. Ha, hiep hoi toeter, alweer. En dees kier is 't de waore, ich veul 't. Jao, det höbbe v'r dökker gehuurd. Wèts se de vörrige nog? Opel Kadett. Abdel Kalet. Jao, det bedoel ich. Dao waors se zoe verleef op. Wèts se det nog? Jao. Jao, dao höbbe v'r nog couscous gegaete. Jao. Jao, mer dees kier is 't angers. Veer zeen stapelverleef. Och, doe Jezus. En wie heit 'r? En neet zoe meujelik, want doe wèts wie ich bön mit name. Brent. Oh, mer det is toch eine sjoone Hollandse naam, kindj. Ingels, Ingels. Brent. Det is kort mer krachtig. Det mót eigelik waal kinne. Brent is eine lollige vent. Brent is eine lollige vent. Es Brent get zaet, dan knalt zien tent. Anna, kindj. Waat veur werk deit 'r? Hae is advocaat in spe. Oh la la. In spe, wo lik det? In de Ardenne? Sef, det wilt zègke, nog zjus geine advocaat. Jao, det klop. Jao. Hae löp noe stage bie Bronneberg. En nog ein kleine maond en dan geit 'r beginne es zelfstendig advocaat. Bronneberg. Oh, kindj. Oh, mer oh, waat maaks doe ós gelökkig. Wèts se, zörg mer gaw veur kindjes. Ich höb op de zölder nog 10 weekske en ouch nog get kleierkes ligke. Noe, alles op tied, hè, mam. En ein advocaat, det is neet slech. Ich wil 'm gaer kómme veurstelle, maag det? Mer wie sneller, wie lever. Wanneer kump ze? Jao, ich kin 'm gaon haole. Noe al, hè? Jao. Jao, zeker. Wie sneller, wie lever. Det is pas good nuuts. Det kóns se veur waal gebroeke, hè, Sef. Es se det mer wèts. Jao. Sjat, haol ins ein fles bubbels. Hie mótte v'r op tooste. Det is ein prima idee, vader. D'r is mesjien waal nog ein klein detail. 't Is eine Eskimo. Nae, nae. Waat dan, hè? Hae is blind. Waat zaes se? Brent is blindj? Is ze dao al mit bie de dokter gewaes? Pap, Brent is blindj gebaore. Jao, mer mesjiens zit d'r gewoon get stöp veur de lenze. Hè? Jao, ich snap det 't mesjiens get sjrikke is, mer... Zèk, wèts se zeker det se niks mieë veuls veur dae kale Abdel? Dae jóng waor nog neet zo slech. En ich vónj 't bès waal eine leuke. En dae zoog dich tenminste staon. Mer dan mós se 'm liere kènne, dan vergits se det 'r blindj is. Mien leefste Lies, det weits se toch neet? Geit 't? Jao, mer wo kins doe 'm van? Jao, ich doon toch vriewilligerswerk bie visueel gehandicapte. En hae kump d'r regelmatig beuk liene. Beuk? Jao, in braille. En 't waor leefde op 't ierste gezich. Leefde op 't ierste gezich, nae, det is ein goeie. Jao, ich snap det geer get oet 't huuske zeet. Jao, dit zoge v'r neet aankómme. Nae, zo is 't toch aan, Denise. Mer hae is gans sympathiek, grappig en... Hae zuut alles in ein gans anger perspectief. Ein advocaat. Eine blinje advocaat, dae geit nog euver zien eige toga struukele. Oh, ech, det is zo zalig allemaol. Ich weit det ich d'r väöl höb gehad. Wèts se, de ierste, det waor eigelik nog 't bèste. Oh, jao, de, jao. De hippie oet die boumhut. Jao. Bakfriet. Jao. Oh, Godfried. Mer geer zult zeen det 't hartstikke mètvalt. Mam, hae is charmant, knap en... Blindj. Jao. En blindj, jao. Mer ich vraog gewoon of geer 'm ein kans wilt gaeve. Nou, jao. Allee dan, wanneer kums se? Jao, is waor. Bliefs se aete of zuus se det neet mieë gebeure? Nae, hallo, kóm anders mer op zaoterdig. Dan gaon ich vriedig ieësj nog efkes hie in de boer get moot indrinke, same mit Roger. Jao, op zaoterdig kan Brent neet. Dan gaon ich 'm haole. Jao, bès waal. Ich höb mit alles thoes kónne. Ich höb 't neet zo get. Allee, Saaf. Noe bön ins röstig. Noe gank dao zitte en óntspan. Jao, det is mekkelik gezag. Allee, noe kniep noe mer ins ein uigske toe. 't Is mesjien mer get veur ein waek. Veer mótte veural gebeure. Jao, ich gaon 't probere. En maak veural niks aan ós zeen, hè. Det zal 't probleem neet zeen, hè, Mo. Hae is blindj. Waor d'r mer noeats aan 't vriewilligerswerk begós. Allee, Saaf, noe gedraag dich. Ich höb d'r ouch meujte mit, mer veer mótte dae jóng toch ein kans gaeve. Allee. Jao, ich doon mien bès. Ich zal de pap speule mit ein aope kiek op de welt. Zjus. Ós kindj is mal verleef. En det mótte veer respectere. En eine gooje indrök make. Och, dao höbs se ze al, Saaf. Saaf, loester. Doon doe efkes aope. Nae, mien veters. Saaf, estebleef, en gedraag dich, hè, Saaf. Estebleef. Hoi, daag, hie weer al. Daag, daag. Hoi. Zoe'n daag, det ich dao toe. Alweer zoe'n Chinese klómmel, Saaf. Zeker. Jao, laot de deur mer aope. Hoi, pap. Och. Hoi, mam. Hoi, Denise. Bès se allein? Oh, ich höb 'm in de auto laote zitte. Jao, kiek, dit is 'm dan. Dit is Brent. Kiek ins aan. Welkom, blindj. Brent. Jao, hey, ich bön de Danny. Hallo. Mer probeer dich ein handj te gaeve. Oh, sorry. Jao. Oh, jao. Jao, aangenaam. Aangenaam, Brent. Ich bön de pap van Denise. Jao, hae is neet doof, neet zo hel. allein mer blind, hè? Jao, gelökkig waal, jao. Dat vilt dan eigelik nog bès mit, hè? Noe, mer geer zeet dus de pap van Denise. Dat klop. Ich bön de pap van Denise en dat is mien vrouw Monique. Hallo. Nae, dat is de drankkast. Aangenaam, ich bön Monique. Wat höb geer ein prettige stum. Dank uch. Welkom. Gank zitte, Brent. Nae, kóm mer, kóm mer mit mich deze kant op. Kóm, hoof neet zo verlaege te zeen. Kóm hie. Kiek good. Kóm mer, kóm mer, kóm mer. Jao. En zèt dich. Zèk, zal ich die stek aan de kapstok hange? Wat blot dat mer. Jao, noe, ich dink, stel dat 'r 'm dalik neet zuut es 'r nao de wc geit. Sorry, hè. Dat is neet erg, hè. Mer ich haoj 'm lever bie mich, dank uch. Gein probleem, jóng. Ouch good. Doe zaes 't mer es 't dien zich te väöl belemmert. Zèk, Brent, höbs se zin in e glaeske bubbels? Jao, dat klink lekker, dank uch, dank uch. Denise? Jao, dat hoofs se mich neet te vraoge, mam. Ho, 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 ho. En wae is hie de Bob? Jao, ich, hè. Jao, mer pas dan mer op. Ein glaeske kint ech gein kwaod, hè, vader. Jao, mer dus doe de Bob. Höbs doe gein riebewies dan? Jao, pap, alstublieft. Sorry. Jao, ich mót zègke, hè, kiek, es veer 's aoves op stap gaon, riejt Monique ouch altied trök. Jao, dat is natuurlik ouch ómdat geer ouch gaer e glaeske wilt drinke, neet? Nae, ich bön nachblind. Dat is zo irritant. Dao kin ich mich noe waal get bie vinje. Oh, höbs doe d'r ouch las van dan, hè? Jao, mer dat is neet erg, hè. Ich begriep dat waal, hè. Dat kump good, dat kump good. Ich mót zègke, geer woont hie waal erg röstig. Jao, dat kriegs se noe boete de stad. Zal ich dich angers d'n haof effe laote zeen? Pap, mesjien mós se ins effe niks mieë zègke. Wieso? Jao. Jao. Lekker röstig. Zo, hie zeen v'r weer. Zef, sjöts doe effe in? Jao, kóm mer hie, want dat is Mam. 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 Geit 't? Sjat, doe höbs d'r al te väöl gehad, geluif ich, hè? Noe, hie. Jao, allee, pak aan. Dank uch, dank uch, sjat. Noe, dan zou ich zègke, op ein gezellige middig en op de kennismaking. Proost. Proost. Oh, sjat, verstaon. Proost. Proost. 't Deit ós good uch hie same te zeen, hè, Zef? Jao, ich keek d'r nao oet. Doe ouch. Jao. Waal spannend natuurlik óm veur de ierste kier dien toekomstige sjoonajers te moge óntmoete. Sjatje, veer zitte. Jao. Sorry. Toekomstig. Inderdaad. Mer zo wied zeen v'r nog neet, hè, vriend. Pap, dat is angers waal de bedoeling, hè? Jao, mer toch, veer zulle waal zeen. Jao, doe neet, mer... Pak mer, huur, ze staon veur dien naas. Jao, zèk, ich toch in de sjoon staon veur dien naas, of is dat... Noe, hie. Jao. Hie zeen de neutjes. Dank. Dus, Blink. Brent. Jao, dat bedoel ich. Es ich 't good begriep. Wat neet zo hel, 't is neet doof. Ouch ein jeutje, sjatje. Jao, ich haol dat altied doorein, hè. Es ich eine blinje zie, dan gaon ich altied allein. En es ich eine douve zie, gaon ich probere 'm de straot euver te helpe staeke. Sorry, hè, dat is mer ein grepke. Ge kint toch miene humor? Jao, pap haet ein raar geveul veur humor. Let mer gaar op, nae. Noe, ich vinj 't allemaol waal grappig, huur. Ach, ich zeen 't laeve door eine roze bril. Ich mót mer zègke, ich vinj det van dich nogal duuster. Wat? Zèk ze toch allemaol, hè. Doe geis d'r noe mit stoppe, hè? Jao, 't is puur van de nerve. Denise, 't is neet erg. Hae meint 't good. Jao. Doe wèts, ich haoj waal van de humor. Sorry, ich zeen 't probleem. Ich drök mich mesjiens get verkeerd oet. Noe, dat kins se waal zègke, jao. Jao, dan mós se dich mer neet op blik stoore, Brent. Zèk, zölle v'r mer aan de taofel gaon, jao? Jao, kóm, aan de kant, dat v'r d'r door kinne. Zèt op zie. Noe, nog ein zoe'n opmerking en v'r zeen hie weg. Hè, Brent, kóm. Denise, 't kump waal good, kump waal good. Oh, neutjes. Ich kin waal taenge ein sjtuurtje. Jao. Jao, dat zal bès, want doe zóls se noe en dan waal ins örges taengenaan loupe, hè? Sorry, ich zwieg al, hè. Zèk, ich mót zègke, wat ruuk 't hie lekker. Wat sjaf de pot eigelik? Blind vinke. Dat lènt toch neet? Dat hawwe v'r gister. Noe höbbe v'r oosters. Ries mit curry en saté. Oh, dat klink lekker. Dat is ouch lekker, jóng. Hey, saté, vleis op ein stekske. Hey, dit zal nog ins. Jao, en dat waor de dröppel. Brent, kóm, v'r gaon. Denise, Denise, ós aete. Jao, man, dit geit weer neet te pikke. Sjatje, doe kins toch miene humor. Dit is puur van de nerve. Ich höb angers nemes heure lache. Sjatje. Noe, bedank, hè, pap, óm mich hie zo versjut te zètte. Doe zuus 't väöl te duuster in, sjat. Dat is Brent. Zaag, stil, alstublieft. Jao, ich weit det geer eine blinje sjoonzoon neet zuut zitte. Jawaal, Denise, ech waal, jawaal. Mer wie dan ouch, ich gaon trouwe mit Brent. En dan vanaovend, wie sneller, wie lever. Brent, kóm. Brent? Det kan op, doe bös toch neet blind? Dat is geine blinde geleider. Hey, en kiek oet, hè. Kins toch alles glad zeen, doe. Jao, dat zal toch mit of neet dan? Oh, noe, nae. Oh, noe, noe. Bön ich weg hie? Ich zoog dich waal zitte, mer doe zoogs mich neet staon. Zo is 't mit de leefde, 't kin soms hiel raar gaon. Mer ein ding weit ich zeker, die hart van sneller slaon. Ich zoog dich waal zitte, mer zoogs doe mich neet staon. Ich höb zo lang gezóch nao miene ware Jacob, daovan haw ich genóg. Noe schoof ich 't mer op. Mer wónjere gebeure, want ins op eine daag, ich moch dus ech neet zeure, mer dich waal zitte, mer doe zóls mich neet sjlaon. Zo is 't mit de leefde, 't kin soms hiel raar gaon. Mer ein dink weit ich zeker, mien hart góng sneller sjlaon. Ich zoog dich ech waal zitte, al zóls doe mich neet sjlaon. Al höb ich ein gebrek, pak dich niks bie de erm. Ich loup mit eine stek, van dich waer ich gans werm. Veer hove neet te zeuke, veur mich klink det get raar. Det is noe zjus 't leuke, veer twieë zeen noe ein paar. Ich zoog dich waal zitte, mer doe zóls mich neet sjlaon. Zo is 't mit de leefde, 't kin soms hiel raar gaon. Mer ein dink weit ich zeker, mien hart góng sneller sjlaon. Ich zoog dich ech waal zitte, al zóls doe mich neet sjlaon. Ich zoog dich ech waal zitte, mer doe zóls mich neet sjlaon. Zo is 't mit de leefde, 't kin soms hiel raar gaon. Mer ein dink weit ich zeker,